Dammaw Zomi, US gam Zomite khuapi, Tulsa pan a kikhahkhia ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program panin ong muak kik ing. Kei ka min Lia Oi Sen Dim Suan Toih No hi. Tuni Phalkha, September 30, 2022, Laithai, Friday nitak kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 18 kihel ding hi. Energy One Federal Credit Union pansapna. USA gam Zomite khuapi, Tulsa le a kimnai-a om Zomite sungah ei paak mah tawh nuamtaka mawtaw lei theih nading, sum leitawina ahi zongin, a sum tang ngiata leitawina ahi zongin, mawtaw pong koih a sum leitawina ahi zongin, i limzuat mahmahna bank khat ahi Energy One Federal Credit Union tawh kisai zaksanna ong bawl nuam ing. Energy One pen Tulsa le a kimnai-a om Kawlgam mite tawh kum tampi a kithuah a nasem khawmsa khat hi a, Kawlgam mi member tampi le Zopau le Kawlpau a siam Zomi nasem zong nei uh hi. Auto loan bek tham lo in mortgage loan le loan tuamtuam service nei uh hi. Bank tawh kisai ahih leh saving, certificate, money market, IRA cih bangin sumkholna a tuamtuam zong om hi. Tua bek tham loin tu laitakin Zomite adingin checking account i hon leh a tuam vilvel in hamphatna tuamtuam zong special takin a hong piak laitak uh ahi hi. Mundang bank ah a om khol lo debit card rewards zong om hi. Apps tawh kisai ahih leh mobile deposit, free debit card, free online bill pay le free card control app to monitor fraud, hih apps te tawh na debit card pen control thei, khak thei, hong kik thei hi. Energy One zum pen Tulsa, Broken Arrow le Downtown cih bangin mun thum ah omin ei Zomi nasem pen Tulsa ah om zaw hi. Energy One pen NCUA, National Credit Union Administration le Equal Housing Lender te khutnuai ah omin a muanhuai mahmah bank khat zong ahi hi. Sum leitawi le checking tawh kisai a kicing zaw in a theih beh nuam peuhmah in tu laitakin Energy One ah a sem laitak ahi Lia Toih No, Oi Suan office phone number 918-699-716 bem ah zum hon sung tengin kicing takin kidong thei ding hi. Energy One Bank mun address ahih leh a tamzaw in i theihsa Saint Francis zatopi mai hi-in address pen 6100 South Yale Avenue, Suite 100, Tulsa, OK 74136 ah mawtaw lei nuam, a sum tang mahmah a leitawi nuamte le bank account hong nuam peuhmah in kizuan thei den ding hi. Zogam Foundation pan sikkang kileisak ta ding. US gam Tulsa khuapi bulphuh ZBCM of Tulsa pawlpi neihsa department khat ahi Zogam Foundation panin Zogam sunga sikkang inn a nei zo nai lo biakinnte sikkang tawh laihsak ding cih a ngimna uh tawh kisai-in tukum 2022 ai ding pen hong tung ding October kha sungin center mun thum ah kipiakhia ta ding cih lungdamhuai thu kiza hi. A kileisak dan ding tawh kisai-in innkuan mi guk pan a tungsiah a phate lam 4 lam 5 sikkang lian a cing dingin kileisak ding a, innkuan mi nga nuaisiah a phate lam 4 lam 3 sikkang lian a cing dingin kileisak ding hi. Zogam Foundation pan sikkang hawmkhiat nading center teng ahih leh Center 1, Kalaymyo, Center 2, Tedim, Center 3, Tonzang le Cikha cih bangin center mun thum ah koih in kikhen bawl hi. Tukum 2022 kum ai ding Center 1 Kalaymyo pan a kipiakhia ding teng ahih leh khatna Pa Nang Khan Thang, Kawldim Zang, nihna Pa Vum Za Thiang, Tanzang, thumna Pa Dal Lian Kap, Tanzang, lina Pa Ral Lian Thang, Tanzang, ngana Nu Nian Ngaih Cing, Tanzang. Center 2 Tedim khuapi pan a kipiakhia ding teng khatna Pa Thang Do Lang, Pangsak, nihna Pa Zam Khan Do, Bekan, thumna Pa Do Sian Mung, Ngalzang, lina Pa Cin Sian Muan, Pakzang, ngana Nu Cing Ngaih Vung, Lunmual, gukna Nu Khan Za Ning, Suangzang, sagihna Pa Kam Khan Mang, Suangphei, giatna Pa Thang Thawn Khai, Suangphei, kuana Pa Lian Dot Mang, Langzang le Center 3 Tonzang le Cikha khuapite pan a kihawmkhia ding teng khatna Pa Suan Khan Pau, Khuadam, nihna Pa Pau Suan Mung, Selbung, thumna Nu Cing Ngaih Zen, Selbung, lina Pa Thang Khan Cin, Selbung, ngana Pa Kai Cin Pau, Selbung, gukna Pa Pau Min Lun Thang, Suangbem, Sagihna, Pa Nang Suan Khup, Suangbem. Giatna, Nu Man Huai Kim, Suangbem. Kuana, Pa Kam Za Mung, Bualtal. 10na, Pa Kham Za Mung, Bualtal. 11na, Pa Pau Lam Thang, Bualtal, cih inn 25 teng kipiakhia ding hi. Zogam Foundation pan hih project pen kum 10 project ahih manin tutunga a ngah kha nai lote zong mailamah kipia toto lai ding hi. Kawl laisinna sang kihong. US gam Washington DC area, Maryland State, Baltimore khuapi bulphuh Emmanuel Children Ministry vaihawmna tawh a beisa September 27, 2022 ni a kipan Kawl laisinna sang kihong ta hi. Hih Kawl laisinna i ngimna bulpi ahih leh US gam tung a diakin Washington DC area sunga om khangnote in Kawl laisim thei, at thei le a pau theih nading uh ngimna ahi hi. Hih Kawl laisinna ah class nih in kikhen a, kum 6 pan kum 10te class khat, kum 10 pan a tungsiahte class nih cih bangin a kum zui-in kikhen hi. Class khatte pen kalsim, Tuesday le Thursday nisim, nitak nai 6 le lang pan nai 8 le lang ciang nai 2 sungta kisinsak hi. Class nihte pen kalsim Friday nisim nitak nai 6 pan nai 8 le lang, nai 2 le lang sungta kisinsak den ta ding ahih manin DC area kima om Zomi Kawlgam mi a lunglut khempeuh kikah thei ta ding hi. Hih tawh kisai a kicianzaw ah a thei beh nuam peuhmah in Emmanuel Children Ministry ah makaipih administrator a sem Reverend Doctor Gin Khan Tuang, phone number 43437437121, Dean of Academic a sem Siamah Mary Nuam, phone number 240-486-3227 le Treasurer le Teacher a sem Siamah Lun Man Niang, phone number 410-599-8663. Address 1040 South Beechfield Avenue, Baltimore, MD 21229 cihte panin kihopih thu kiza thei den ding hi. Zogam thuthang. Tedim ah CMBC pawlpi in antang ip khat ta huhna hawm. Zogam Tedim khuapi Miumah venga om CMBC pawlpi in pawlpi mite haksat gilkial laitak pawlpi inn kimah antang ip khat ta huhna hawm uh hi. A beisa nung kha sungin pawlpi mi a genthei a haksa zaw deuhte kiang a vial khatna antang ip 130 hawmkhia uh a, a vial nihna September kha nungkal sungin antang a ngah nai lo pawlpi inn khempeuh ah ip khat ta kihawm kik hi. A beisa nungkum COVID-19 natna kizelh hun sungin zong CMBC pawlpi in pawlpi mite inn khat ciang 50,000 ta huhna pia ngei uh hi. Tedim ah tui siangtho bung kizang ta. Zogam Tedim khuapi le khuakimte ah September kha a kipan tui siangtho bung mipite in kizang ziahziah ta hi. Tedim khuapi ah mipi phattuam nading cidamna tawh kituak tui siangtho New Water hong bawlkhia pen Tedim Sipin EOYP lawmpa Pa Gin Sian Siam hi a, Sia Teng Khai nau ahi hi. Tedim khuasung veng khempeuh le khuakim Lamzang, Sezang, Saizang khuate ah ni khat hal Monday, Wednesday, Friday nisimin lita 20 a ta tui siangtho bung mal 50 ta zuak dingin hawmkhia uh hi. Tui siangtho bung leicil 6,500 hi a, tui siangtho a dim free in pia hi. Tui a bei ciang bung khat 1,000 in kilei hi. Hong tung ding October kha ciang promotion gold card 40 bawlin card khat tawh kha khat in guk vei tui siangtho bung tawh a dimin kikhek thei ding hi. Gold card khat ciang 5,000 bei ding hi. CMBC pawlpi ah kal khat in nih vei a free in Pasian nasepna in pia ung. Tedim zato ah zong a kisap le free in pia ding ci-in Pa Gin Sian Siam in gen hi. Tedim AC lampi mimal in zang. Zogam Tedim khuapi Miuma veng ah innlam khat in ama ading innlamna mipi neih AC lampi tung sehnel le suangsi koih ahih manin cycle le mawtaw heksuk hektohna ah mipite in nawngkai kisa mahmah hi ci-in tua sung mite khat in gen hi. Construction zum nasemte khat in a genna ah innlam sung lampi tunga koih sehnel suangsi leisantang a kikoihte themvei sung ahih leh phamawh kei, sawtpi a kikoih ding khawng ahih leh bel construction zum uliante tung phalna a nget uh kul ding hi ci-in pulak hi. Tedim ah awliatna tawh tangkona SAC in phal nawn lo. Zogam Tedim khuapi ah a beisa hunin Lawibual veng Salom khangno kipawlna SYC makai nih a kimat khit zawh a kipan Tedim khuapi sungah SAC in awliatna loudspeaker tawh tangkona phal nawn lo uh hi ci-in September 24 ni-in tualsung mite khat in gen hi. SAC in SYC makai nih a mat khit zawh awliatna tawh tangkona phal nawn kei. Reverend Nang Lian Kap neih Sakollam Timote Lai Siangtho sang pan awliatna tawh zingsang sim Pasian thu a tangko den hi ven. Tun kiphal nawn kei. Siapa thugenna i zak loh mipite kisum mahmah hi ci-in tualsung mite khat in gen hi. Tedim ah awliatna loudspeaker zang Lawibual SYC le Sakollam Timote Lai Siangtho sang pan Reverend Nang Lian Kap bek ahi hi. Tedim number 1 Tansawm sangpi ah COVID-19 natna nei kimu. Zogam Tedim DC, Tedim khuapi, Sakollam veng number 1 Tansawm sangpi ah September kha 26 ni-in sang naupang pawlkhat tung COVID-19 natna kimu hi. Zato ah ni 7 sung COVID-19 natna ngahte kizoppih teng Tedim zato nasemte in banzon uh a, Tedim number 1 Tansawm sangpi a sangkah sang naupang tan 7 le tan 5 gual mi sagih tung COVID-19 natna mukhia uh hi. Hih thu hangin SAC in COVID-19 natna a kimuhna tan 7 le tan 5 khanteng themvei khaksak photin a dang sang naupangte a ngeina bangin sangkahsak uh hi. Hih thupiang hangin sangkah sang naupang khempeuh le sangsia siamahte mask thuahsa in sangkah uh hi. Tulaitak Tedim zatopi ah COVID-19 natna nei mi 16 kikem hi. Tedim khuasung veng mun tampi ah bukkhuh cisa lutangna tam mahmah hi. Mopawi thunget lak, lungdam kohna le sihgalnate ah kidophuai mahmah ta hi ci-in COVID-19 volunteer a sem ngei khat in gen hi. Pu Thomas Khan No te innkuan in huhna pia ding. Yangon khuapi a teng Tuithang khuami Pu Thomas Khan No te innkuan in Tedim DC 1 Tuithang khua RC Mucu inn ding le biakinn munthak ah biakinn ding huh sawm cih lungdamhuai thu kiza hi. September kha 24 pan 27 ni dong Mucu inn mun ding le biakinn thak mun ding JCB tawh zik ta uh hi. Pu Thomas Khan No in a genna ah Mucu inn ding kinei nai kei, a tawm bei thei penin lamsak ning. A dang biakinn thak a kisamte zong a kisap hunhunin panpih sawm ing. Tua pan khuakim RC pawlpi biakinn lam zo lote zong ka hih theih zahin huh sawm ing. Tulaitak RC biakinn nei nai lo khuasa zian hong kipia khua nih bang pha ta hi ci-in gen hi. Lambawl ding kikham. Zogam Tedim DC, Tedim gamhuam, Haimual khualui le Haimual khuathak kikalah September kha 22 ni-in mawtaw nasemte in amau hanciamna tawh mawtaw lampi hoih nading a bawl le Tedim kampau lo thautawi kipawlna khat in kham hi. Tualsung mite genna ah amau phalna ngen masa lo a a kisep pen a heh uh hi. Amau ko masa in na bawl nung ci-in gen masa le uh hih bangin hong kikhaktan lo ding hi ci-in gen hi. Hih Haimual khualui le khuathak kikal tuksung guahtam le mawtaw lampi nal lua ahih manin lauhuai mahmah hi ci-in mawtaw hawlte in gen uh hi. Cikha UPC biakinn honna kinei. Zogam Tedim DC, Tonzang gamhuam, Cikha khuapi ah September kha 23 pan 25 ni ciang ni thum sung a kua veina Minister Conference neihna le Cikha UPC Emmanuel biakinn honna thupitakin kinei khawm thei hi. Gamsung mun tuamtuam pan Pasian nasem sia zin vekpi 59 pha hi. UPC Tedim District Superintendent Reverend Go Deih Thang in siangtho le namtui takin biakinn honna nei thei hi. Cikha UPC Emmanuel pawlpi inn 10 kim pha uh hi. Church Pastor pawlpi kem siapa pen Pasian mizat mahmah Vaivet khuami Sia Huai Sian Piang in a let laitak cih thu kiza hi. Falam zato officer pa kigui awk lum. Khalkha khuami Falam zatopi ah officer sem laitak Dr. Tluang Cung Thang kum 41 gual pen September kha 28 ni-in a inn sungah amah le amah kigui awk lumin si hi. Falam zato officer pa pen mikim in maingapin it hi. Mipi ading ahih theih zahin deihsakna tawh a sem zato ulian khat ahi hi. A luanghawm pen September kha 28 ni-in Khalkha ah kipuak a, kumpi ulian si bangin mawtaw tampi in Falam khuanawl pan mawtaw tawh a zui dingin dawn ziahziah in mikim in lainat mahmah uh hi. Nungkum a beisa COVID-19 natna kilawh lai-in Falam khuakim a om cinate ading ahih theih tawpin a sepna hangin a beisa 2020 kum Falam khuapi ah a ettehhuai pasalpha cih pahtawina award a ngah ngei khat ahi hi. Dr. Tuang Cung Thang pen a zi tawh tanu khat le tapa khat nei a, a tate neu lai hi. Tua sung mite genna ah tungsiah uliante lam pan le mipi lam pan tawsawnna thu tuamtuam tam lua hi ding hi. A lungsim gik lua a pua zo lo hi ding hi ci-in gen uh hi. Mizo gam ah galtaite nek le dawn huhna kisam. Galtaite ading huhna tawmta ahih manin India Mizo gam ah Kawlgam pan galtai mite nek le dawn ding bei dekta ahih manin huhna kisam mahmah hi. Galtaite mi khat in antang pi nga ta kha khat khatvei huhna piak pen a kipiak loh kha khat bang cingta hi. Tua sung mi antang zuak sumbuk saite kiang kileitawi hi. Tu dong antang huhna bangmah hong tung nai kei. Tu laitak antang ip khat rupee 1700 bangin kilei hi. A beisa hun ciang hong huh kipawlna tuamtuam om mah taleh a beisa August kha a kipan huhna pia mi tawm semsem ahih manin galtaite nek le dawn huhna ngah nading hamsa semsem hi. Nidang bangin antang huhna bang hang hong lut nawn lo hiam thei keng ci-in galtaite lena om vaipuak nei khat in gen hi. Phalbi tung ding hita ahih manin nek le dawn le puanza hong kihuh leh hoih ding hi. Pawlkhatte gal a tai zawh uh kum khat val bang phata hi. Gal kido lohna muna om khuate ciah kik uh a, pawlkhat a ciah nop hang a khua uh SAC te busa lai ahih manin ciah ngam nai lo uh hi. Khalkha Construction Zum CE le a zi tai. Chin State Khalkha Construction Zum Director CE le a zi SAC le CDF Hakha te tawsawnna thuak zo nawn lo ahih manin September kha 26 ni-in a nupa un taisim uh hi. A beisa August 31 ni zingsang nai 2 hun pawlin Construction Zum Guest House inn kangin AD za mi nih, EE khat a kigawm kumpi nasem mi 11 a tunna kithei lo mangcip ahih manin SAC in Khalkha palik len ah Construction Zum vaipuak nei ulian CE U Tlang Pek thu bawl uh hi. CDF Hakha in zong U Tlang Pek thautang le laikhak pia lai uh hi. A munmun pan thautawite tawsawnna thuak zo lo ahih manin CE U Tlang Pek le a zi sih nading launa tawh kuama theih loh kalin taisim uh hi. Khalkha Construction Zum ah CE om nawn lo ahih manin a zanuai-a DSE U Caw Min in vaipuak la-in sem hi. Kumpi nasem a mangcip mi 11 lakah Engineer EE Ngian Heng Aung pen Khalkha le Thantlang kikal lei kitan pen a bawl dingin SAC in a sap ahi hi. A mangcip kumpi nasem mi 11te suahtak theih nading SAC in Khalkha khuanu khuapate zangin a hanciam laitak uh cih thu kiza hi. Kanpetlet ah galtai 5000 valte huhna kisam. Chin State Kanpetlet gamhuam pan kum khat val sungin galtai 5441te mipi huhna kinaksap mahmah uh ci-in mipi lam kipawlna in tangko hi. Kanpetlet galtaite Magui gamkhen Saw khuapi huam galtaite len mun thum le Kanpetlet gamhuam galtaite len mun nih ah galtai tengin beel uh hi. Galtaite antang, sathau, ci, tuipuan, zatui zaha le sangkah sangnaupangte ading tuipuan, laibu, khedap, siamahte cialna khasum, dawn ding tui siangtho cihte kisam mahmah uh cih thu kiza hi. SAC in sungtum pusuahna le khualzinna khaktan. Chin State leitaw lam Matupi khuapi ah September kha 27 ni-in SAC in khuapi sungtum pusuahna khaktanin tua sung mite khualzinna le vanpuak khuan khaktan uh hi. Matupi tualsung mite khualzin ding ciang a beisa hunin GAD zum thukimpihna lai tawh kizin thei hi mah taleh tunai-a kipan kingah nawn loin khualzin khuan SAC in khaktan hi. Kha nih bang sawt ding hi. SAC in Matupi Mindat, Matupi Hakha, Matupi Paletwa cih pusuah theihna gate mun thum ah khaktan uh hi. Hih bangin ni tampi khaktan mawk leh haksa mahmah ding hi ci-in Matupi tualsung mite khat in gen hi. Matupi ah SAC in a sit khit ciang sang sung lutsak. Chin State Matupi khuapi sungah sangkah sangnaupangte September kha 26 ni-a kipan tan 5 tungsiah sangnaupangte sang sung a lut ma SAC in sit masa in sang sung lut khuan pia pan uh hi. Thungip laibu sunan bel sit uh hi. Amau bel kikepbitna vaipuak kisam ahih manin ka sit uh hi ci-in SAC in gen hi. Tan 5 tungsiah sangnaupangte a sitna lakah numeite kihel loin pasalte bek sit uh hi. Matupi ah number 1 le number 2 tan 10 sang tegel bek kihong a, SAC in sangnaupangte sun an ne ding ciahsak nawn lo uh a, sun an bel puasak tangtang uh hi. Leitung kimawlna thuthakte, thupuak Pu L Lian Pau. Numei tukpeng thuthakte. UEFA Women's Champion League 2022-2023 second round leg 2 of 2 a beisa September 28, 2022 ni-a kisui pawlkhatte gualzawhna le guallelhnate ensuk ni. Paris FC le Häcken FC te hanciam tak le nasiatakin kisui uh a, Paris FC in 2-1 tawh zo uh hi. Arsenal FC le Ajax FC te zong nasiatakin kisui uh a, Arsenal FC in 1-0 tawh zo uh hi. Real Madrid FC le Rosenborg FC te zong nasiatakin kisui uh a, Real Madrid FC in 2-1 tawh zo uh hi. Juventus FC le HB Køge FC te nasiatakin kisui uh a, Juventus FC in 2-0 tawh etlawm takin zo hi. Women's Super League, WSL 1. England gam sung teng numei tukpeng kidemna WSL a beisa September kha 25, 2022 ni-a kisuite Manchester United FC le West Ham FC te nasiatakin kisui uh a, Man United FC in 2-0 tawh zo uh hi. Chelsea FC le Man City FC te nasiatakin kisui leuleu uh a, Chelsea FC in 2-0 mah tawh zo uh hi. Everton FC le Liverpool FC te nasiatakin kisui uh a, Everton FC ten 3-0 tawh zo ziau uh hi. Tukum tu ciangciang Liverpool FC numei pasalte thangah huai nai pha lo uh hi. Zawh cih sangin lel cih tamzaw photphot lai uh hi. UEFA Nation League 2022-2023 Europe gam sung teng pasal tukpeng kidemna UEFA Nation League match day 6 of 6 ciang kizo ta hi. A beisa September kha 25, 2022 a kisui pawlkhat Denmark le France te nasiatakin kisui uh a, Denmark gamten 2-0 tawh zo uh hi. Netherlands le Belgium te zong tua ni mahin nasiatakin kisui uh a, Netherlands in 1-0 tawh zo uh hi. Tukum UEFA Nation League suihna ah Netherlands te in kuamah lelh nei lo, 5 win, 1 draw, 0 loss in a siam penin om uh ahih manin direct semi final lut uh hi. September kha 26, 2022 a kisuite pawlkhatte ahih leh England le Germany te hanciam tantanin nasiatakin kisui uh a, a tawpna ah goal 3 goal 3 tuak kikhumin kisikim lel uh ahih manin gam nih un kuamah kah loin ketuak uh hi. Khat veivei na i hanciam tantan hang a mawkna suak ziau thei lel hi cih hong phawksak uh hi. Tua ni mahin Italy le Hungary te zong nasiatakin kisui uh a, Italy te 2-0 tawh zo uh hi. September kha 27, 2022 a kisui pawlkhatte Switzerland le Czech Republic te nasiatakin kisui uh a, Switzerland gam in 2-1 tawh zo uh hi. Hih ni mahin kikihta sim tuak lah kizo nuam tuakin Spain le Portugal te nasiatakin kisui uh a, muhnop mahmah hi. Hun beikuan minit 88 tak ciangin Spain lam pan Morata in goal hong khum kiau in tua tawh Spain in 1-0 tawh Portugal te zo uh hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en a tha ong pia ka Zomipih nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toih No hi.